Pa kada 15 dòler di kompras bo ta haña un moestuin. Dus aki den bo ta haña e e simia pa bo planta e mata. Bo ta haña algu asina aki tambe. Akinan bo por mira e nòmber di e mata ku bo tin. Anto bo a kantu awa e mester, kon haltu e ta bira, keseinan, kuantu ta dura pa e krese. Kuantu ta dura pa e krese i tur eseinan. Manera akinan mes bo por mira nos tin un surtido grandi. Pa kosnan di den kurá pa mata i eseinan. Nos tin e pòchinan ku bo por planta mata den dje, skèrnan pa kòrta yerba i tur eseinannan. Ta bon pa konsientisá hende ke tu bai sigui konsientisá muchanan tambe. Esaki Shantel ta bisa ta importante pasobra mayornan mester stimulá e muchanan pa planta pasobra ta importante pa bo tin bo propio Berdura i bo fruta na kas. Ya, serka nos bo por haña tur e berduranan ku bo mester ku bo planta i asina ya bo no mester bin hasi kompras mas, bo mes por bende tambe ku hendenan, bo tin bo berduranan vèrs tambe, tur eseinan. Shantely na kas mi Shantely ta hasi algu, bo tin tempu pa hasi bo plantashon, bo ta hasiendo algu flor, mata òf fruta ku berdura? Ya, nos ta planta mata na kas. Ya, mi trabou ta pa tur meinta mi muanan, prome ku mi sali kasi eseinan. Ya, eseinan su nos ta hasi, nos no ta planta berdura ni fruta ainda. Ok, kua ta e mensahe final e ora di Shantely na tur e kasnan aki na Boneiru? Mi ta pidi boso tur unu bini, bini, bin hasi bo kompra, 15 dòler, bai ariba pa bo haña un mustanchi, ya despues bo mes tin bo berdura i frutanan na bo kas.